Etienne yanguriye iyi nzu. So I'd be safe, hidden. Kuyayinguriye kugira ngo ari ahantu nihisha kandi hatekanye. And he'd know where to find me. Kugira ngo n'umwana wanjye azajya amenya azajya nsanga mu gihe azajya batashye. But he never comes. Ariko ntajya ataha. Elle est où la gratitude? Ubwo sinije cyane ejeje. I made you a survivor. Nakugize umuceka cumu naragutabaye. That's what it takes to live in this world. Kandi nakuye ngo kuba muri iyi si bisaba kugira ngo ube survivor bisaba kwica. Nakwigisha icyo bisaba kugira ngo ube muri iyi si. Mama, time I was 16. Mama uribuka ku myaka ya 16 I'd killed 3 men. Naremaze kwica abagabo batatu. That's what you made me. Icyo nicyo wangize umwicanyi. Ntabwo wanyigishije kuko ngomba ko umuntu ngomba gusurvivinga. Wanyigishije kwica. Mwana asa nkurenganya nyina. You were right about me. Ati byo mwavugaga kuko byari ukuri kuri nje. And what about you, Amber? Now se wowe Amber. My guess was that her father had done some serious time. Ati nataka na payera chembe bitoroje kubera mama wawe. You must know. Nawe uradache kubizi. Her black and white view of the world has to come from somewhere. Ati rwose kuba utari umwirabura utari n'inzobe bivuze ngo uri metis. I don't think it's anything to do with her father. Ndakeka ibyo ngibyo nawe bihuriye n'uyu mwana w'umukobwa na papa we. Your mother then. Ngaho rero mbwira muko mama wawe ari. Webuka twaramenya ko mama w'uyu mukobwa ari gereza kubera kwibisha intwaro. Do you see her? Mama ujye umubona? Treat her with respect. Ese umubonye uramwubaha? Are you close? No. Ese muri inshuti? Ntabwo turi inshuti. Not really. Ntabwo tujya kudukomerekana bigiye kure. Was that always the case? Nase niko byahoze. Mama wawe mwarashwanye nabyemera pe. Nimujya munahuza cyane. Ese niko byahoze? She let you down, didn't she? Mama wawe yaragutereye sibyo? Enough. Mugecu birahagije muterana amagambo. Analyze that much more personally as a woman. Ati ibyo nabyumva kuko ndi umugore mugenzi wawe iyo umugore agize ikibazo nishyira mu cyimbo cyawe ngumva bimeze. You're probably terrified of turning out just like her. Ati rwose wanze guhinduka nka mama wawe niyo mpamvu we wagiye muri kano kazi. Niyo mpamvu kubera kwanze kumera nka mama wawe uri muri iyi nzira. Wafashe icyerekezo cy'ubuzima bwawe.